Di saraulaon hita pajupang ito au marende ho mangiringi endeki dot musik na macayuli imadalana hitalam jono kito nang pedong mula ko ito tuhutami garupari ganup tiki hita komunikasi lewat telepon lewat mesosi gabe tubuh holongi nang pemarsi dawan holan salah kanai nama itu tapi nangi doni rohaki naing manian pajupang hita papatehon holong ni rohai Roma ulau mandapot toko lau pasauton hubungatai HP huboto ma ito naneng marbogas mulak balging doaw duku bege malala rohaki malengleng ate-ateki diseati bohama bahenokku paujukon hubungan naso sangat tapukai holan salah kanai nama itu tapi nangi joni rohaki daing manian pajupang hita papatehon holong ni rohai Roma ulau mandapot toko lau pasauton hubungatai HP huboto ma itu nanang marbogas mulak balging doaw duku bege malala rohaki malengleng ate-ateki diseati bohama bahenokku paujukon hubungan naso sangat tapukai Hello, thank you for watching dan jangan lupa mampir ke YouTube channelku Clara Pasaribu. Mau lihat teh?